Helo, Cai ydw i. Dwi'n artist dawns annibynnol ac yn psychotherapydd celf a dwi'n gweithio yn y maes celf cyfranogol. Dwi'n mynd i fod yn cynnig sesiynau un wrth un i wahwn a sesiynau ydyn nhw ar gyfer artistiaid sydd yn gweithio yn y maes celf cyfranogol. Sesiwn cymorth Ymarfer Creadigol ydi o a cyfle mwy na dim i artistiaid adlewyrchu i chydig ar ei gwaith ac i feddwl am effeithiolrwydd ei gwaith a bwriad ei gwaith ac i feddwl am effaith y gwaith ar y bobl maen nhw'n gweithio fo ac ar nhw eu hunain fel artistiaid. So cyfle i adlewyrchu ydy'r sesiwn mwy na dim a mi fyddai yno i ofyn cwestiynau ac i ysgogi ychydig o ran myfyrio, ychydig yn ddyfnach ynglyn â thema y gwaith, pethau sydd yn dod i fyny. Mae'n gallu bod yn waith unig os da ni'n gweithio yn annibynnol efo gwahanol bobl. Felly mae'r cyfle i siarad ac i gael yr amser i siarad ac i unpacio ychydig o'r pleserau a'r cymhlethdodau sydd yn dod o weithio yn y maes yma. Mi fydd y sesiwn yn cael ei gynnal o fewn fframwaith therapeutig, psychotherapeutig ac efo dealltwriaeth o drawma sydd yn gallu bod o fydd pen da ni'n meddwl am yr effaith arna ni fel artistiaid ac effaith gwaith creadigol ar y bobl da ni'n gweithio efo. A dwi'n meddwl y nod hefyd ac y nod bwysig ydy sut da ni'n edrych ar ôl yn hunain yn y gwaith da ni'n wneud efo'r sialensiau a'r cymhlethdodau sydd yn dod o hynny. Felly mae'r modd bwcio sesiynau drwy wahwn yn fuan ac dwi'n edrych ymlaen gobeithio i weithio efo rhai o'ch chi. Diolch.